къастий, дехийла, ирсхийла, Ӏатийла шу гӀовший. Шун веза хилла-кха, дай-мехкан безам бу, баркаллаш гулдалар сан дагна хаза ду. ЦӀеххьанчу орцано сихонца айвина, кхочучу ницкъаца накъостал далийна. Дай-мехкан декхаро гӀаттийна вогӀу со, шен дикачу кӀенташка дӀаала боху со. Маршалла ду шуьга, хьоме махкахой. Юха а цхьаьнакхийтий вай кху хазачу суьйренца. Оьзда гӀиллакхаш, вай дайша лелийна ламасташ, хаза Ӏадаташ карла а дохуш. Ша-шеца висинчохь а стаг оьзда хилча, са цӀена хилар билгало ю олура баккхийчара. Оьздангаллин меха хӀума дан а дац олий. И вайна юкъе дӀадалахь, къам дайна а ду, элира соьга ламанца вехаш цхьана къаночо. Вайна схьаго сурт, гойла вай дезачарна. Даиманна а, тахана а тхан дисар а, жалкхийра а Бацаев Геха волчохь ду. ХӀара вайна схьаго меттиг хьуьнан юкъ ю. Совет заманахь ирзо а даьккхина, легӀина шера аренахь бӀараш тоьхна, цхьана хенахь лелийна ю хӀара. ХӀинца Гехас, тесна ца юьтуш, беркат оьцу. Пенсе ваххалц хьуьн ларош, хьуьнхочун декъахь Ӏаламан верас леллачех ву Геха. Ткъа олуш ду-кх, хьуьнхочун берашна хьуна хьеха ца оьшу олий. Цунна тӀедоьгӀна, шен хӀокху балхаца лацийла уьйр дӀа ца хедаш, тахана а лаппагӀ а йина, кху чохь шен самукъа а доькъуш, веха и. Таханенна аьлла тхойшинна дийцаре ден юьхьардиллина къамел дас доьзалехь дӀалоцу дакъа аьлла ду. Дикаев Мухьаммадан цхьа байт ю-кх: «Ма леха эрна аша кӀантана йоккху цӀе, 15-ра валийта вайн керла юьртахо. Цхьаьнга а ца хоьттуш, халкъо цӀе туьллур ю, махкана цо дечу гӀуллакхе хьаьжжина», аьлла. И дешнаш лоруш аьр вай, шен ден цӀе ца йожийта олий, халкъалахь хьуьнарш гайтина меттигаш дукха ю. Бакъ я харц, кегийчарна довзийта аьлла, Ӏаьнхенан де хазалле хьаьжна, арахь цӀе латийна, цунна улле дӀатарделира тхойша. Тхан дас лелийна долу гӀиллакхаш бахьана долуш дона, нахаца лелош болу гӀиллакхаш, гӀуллакхаш дона, дерриг а хӀума дац, ас тхан дегара ду. Сан цкъа а дона нахаца кхин гӀуллакх хилла дац, я цхьана воккха стаге, я иштта дона делахь. Со хӀокху гӀуллакхана Ӏама вахьара, и дахьара, важа дахьара баха оьшуш дац, хьайн ден гӀиллакхаш ахь лелайча, хьайна кхин цхьа гӀиллакх хьуна оьшуш дан дац, хӀунда аьлча хьан дес лелош ма дай, дерриг а дона, дуьнен чу долу хӀуманаш. Цкъа а и хьаста везий, и хӀун ду ца хиъна-кх тхуна. Делан дуьхьа ца хиъна-кх, цкъа а и хӀун ду. Ша мел чӀогӀа дона хьо самукъадаьлла и хиларх, цкъа а бер тӀе а озийна, бер хьаьстина дага вац-кх дан. И цо хьаста дезий ца хиъна тхуна. ХӀинца тхуна оха, хӀинца хӀара сайн доьзал олуш бегӀа яцахь, и дуьйцуш товш дац и дона. Никогда в жизни дона, сайн доьзалега дона, хаза вист хилла вац со. Хаза вист бохург хӀун ду? Ас со-м делахь хӀара дича хӀун хир дара техьа вай, и дича хӀун хир дара техьа олий, иштта вист хуьлу со. Ну, цхьа а хӀара дича важа хича олий дона, царах дона ийзалуш хилла, я цаьрца гӀиллакх лаьцна хуьлу, кхечу тайпанара со цкъа а цаьрца эвхьаза дош аьлла, и тайпа вист хилла хилар дац сан. Хийла дона, шун кӀант леттай, шун кӀант и динай, шун кӀантана тоьххай, хӀокхо хӀара динай аьлча, ас сайначарна йиттина-кх. Нехачаьрга цхьа хӀума ца олуш. Эр дац, дона бераш тӀехула хабар йийцча дона нахала волу хьо. ЮьхьӀаьржина бераш кара ма хуьлу хьуна. И бераш дона кхана Ӏуьйре вовшашца ловзан а ловзуш дӀахӀуьттур бу хьуна, хьо нахаца дона вовшашца дона дагазалло а хилла, вовшийн вист ца хуьлуш лаьттар ю. Гехан хӀусамнана ша йоккхучу ханна, шен ницкъ ма-кхоччу кхунна накъост хила гӀерташ, берашца доьзна дерг Ӏалашдеш йоллу. ХӀинца санна, ден а, доьзалан а юкъаметтиг эвхьаза яцара боху Розас. Цхьа доккха дерриг бен дега кховдош а ца хилла. Карарчу хенан кегий хӀуманашца да сагаттаре а хьийзош, да атта хоьттуьйтуш хиллехь, тоххара гӀиллакх-оьздангалли тӀе байбаьлла, дистаре дигина хир дара, элира сан турпалхочо. Зудчо лаьрча хуьлуш ма ву стагах стаг. ТӀаккха стага лаьрча и зудчех хуьлу. Хьалха чӀогӀа кхерара доьзал, чӀогӀа озалора. Цхьа кӀеззиг хӀума иштта цхьаьна вахана жима тӀаьхьависчий, чу ван ца ваьхьаш, ижмаш хилара. ХӀинца бакъдерг аьлча, хӀо замане тергӀехь иштта ду доьзал. Бакъдерг аьлча, дена хьалха бер кара эцна хуьлу-кх вай гӀиллакхаш иштта. И хӀуманаш ца магийтина ас сайн доьзална. И сайн йоккха йолу йоӀ тӀе ца озош, цӀера араелира и, сайн марда волуш. Ткъа и хӀуманаш, и гӀиллакхаш хилла тхуна юккъехь. ХӀинца а даже зудаберах лаьцна хӀума сайн цӀийндега ца олу ас. Даже сайн воккхахволчу кӀанте уьш хьахийна дош ца олу ас. Иштта и гӀиллакх леладо ас чохь. ХӀинца сайн кӀентий чоьхьа баьлча хьалагӀотту со. Воккханиг ваьлча-м, тем более гӀотту со хьала. Дас олу, тӀаккха кхоьруш хир ю хьо олий, хьовзайо со. Дера ца кхоьру, олу ас, кхерам делахь, уважени ю-кх сан ас кӀантаца олий. Иштта гӀиллакхаш хила деза дера юкъахь. Нанас хилийта дезаш ду уьш. ТӀаккха доьзална ца хаьа уьш шаьш лело дезий, кхидӀа дезий, нанас хилийта дезаш ду и гӀиллакхаш юкъахь. Вай къоман цхьа шира дийцар ду-кх, нана яьллехь бекъа а ер ю хьуна олий. Цунах вай кхета маьӀна а, мел чӀогӀа дас-нанас хьехаш тарх, и цара ма-дарра бен доьзало ца леладо юкъараллехь лело дезарг. Дуьнен чохь хьеха мел дорах хӀума дац, нагахь санна хьуна цуьнан мах хадо хаахь, цул деза хӀума а дац олий, олу-кх хьекъалан дайша. Доьзал кхиънера аьлла ког малбина, паргӀатдаьлла да-нана хьалха заманахь хилла дац. Шаьш шиъ даллалц и доьзал гӀемет хӀоьттича а, шайн бӀаьргӀуналлехь латтош, цара цхьа юьхьӀаьржо ян кхоьруш, лега сема Ӏара. Европин хо тӀехь ду иза, берхӀиттара ваьлча а, доьзалхо аравоккхуш. Цо шен луург лелийча а, жоьпалле а ца хуьлуш. Вай къоман хатт кхин ду. Вай къоман оьхьазло дена, нанна, доьзална юкъехь оьхьазло хуьлий? Ахь хьайн дагара дуьйцуш, хьо оьхьаза ваьлла, цуьнца дӀахӀуттий хьо? Доьзал хьоьца оьхьаза бер бу-кх, минот яьлли. А цаьрца дона, хьан юкъаметтиг дона, иштта хьан мостагӀаш вай муха бу? Аса мостагӀаш санна, хьан юкъаметтиг латтон еза-кх ахь цаьрца. Хьайн дагара ца хаийтуш, хьайна уьш мел дукха безахь а дац, хьайна мел уьш эшахь а, хьайн дагара ца хаийтуш дона, хьо хьайн кӀеда буьйдалла ца хаийтуш, цаьрца цӀуг санна чӀогӀа хила везаш ву-кх хьо. Ца хилахь цара хьо цхьана дийнахь минот яьлла юьхьӀаьржа хӀоттор ву. Со оццул шайца строго вара шен дона, хийла дона, со реза воцу хӀуманаш дийла карадо-кх хьуна. ТӀаккха и дийр дац аьлча, хьайн доьзалх теша а тешна, хьо паргӀатваьлла ахь, хьо юьхьӀаьржа хӀоттор ву хьо минот яьлли. Дела варан вара хӀора буьйсанна дона, Делахь стенгахь бу техьа, хӀун ду техьа, мила ду техьа, Делахь кхана Ӏуьйре хӀун догӀу техьа суна тӀе, хьан хӀун дахь техьа, мила вогӀу техьа хабар дахьаш. Со дӀасавахана вогӀучу хенахь, Делахь суна цхьаъ дуьхьал веана, хӀинца хӀун олу техьа бохуш. Даим иштта лелла-кх со дона. Тахана хӀинца бен башхо йоцуш лела зама а ма яц хӀара дона. Тахана хӀун хьан а Ӏийха вай дӀавуьгу стаг. Хьайн чохь волчочул иттоза аьлларг кхечара аьлларг ду-кх вайн доьзало дона. Хьан мичахь ю, хӀун ю ца хууш йолчу адамо ала а олий, цунна тӀаьхьа ватта йолий дӀайолу хӀара вайн бераш дона. ТӀаккха тахана и гӀур вац аьлла, сайначунах теша а тешна, со паргӀатваьлла Ӏан йиш йолуш вац, со саннарг ца Ӏа. ТӀаккха шен чохь кӀентий берг, в любом случае дона, дукха чӀогӀа леррина хила везаш дуьне ду-кх. ТӀаьхьа тӀедогӀучу чкъуран веса кехат дитар санна, шегара цхьа башха илли хозуьйту вайн гехас. КӀорггера чулацам болуш, эца луучун дешнашца масал хилла диссал. Цхьа барт болуш, вовшийн сий деш дахий вай, вай тӀаьхьа вай гергара нах хир бац вай, вай зама дӀаяьлча, кхин нах богӀур бу, вай бертахь Ӏийнехь уьш, вайл мерза хир ма бу, вай зама дӀаяьлча, кхин нах богӀур бу, вай бертахь Ӏийнехь уьш, вайл мерза хир ма бу. Доккха ду хӀара дуьне, хӀара вайна тоьар ду. Белларш, лемберш, уьш вай кийра хоьар бу. Вай латта ларделаш, вай кхобуш долчу, стигланийн хан белаш, сил яьхна йолчу. Вай латта ларделаш, вай кхобуш долчу, стигланийн хан белаш, сил яьхна йолчу. Цхьа хӀума вай латте цхьаммо ма баха, вайх дисинарг дезар ду, вайх дисахь, хьал долчо къестаг шех къесто ма гӀерта, Ӏаьржа де кхочур ду массеран керта. Хьал долчо къестаг шех къесто ма гӀерта, Ӏаьржа де кхочур ду массеран керта. Тешам бац дахь, къа ца хеташ вацаве, зулам ас дахь, къа ца хеташ хӀаллакве. Вай дагӀмаш цӀандеш ас сайн илли олу, шу дезаш, шу девзаш хиларна сайна. Дуьнен тӀе валарх со-м дохко ца ваьлла, шу дезаш, шу девзаш хиларна сайна. Дуьнен тӀе валарх со-м дохко ца ваьлла, шу дезаш, шу девзаш хиларна сайна. Карара хенан юкъаралла, сагӀане марзъялар хала ловшаяле гехас. Шен хенахой и тайпа хӀума ца лело, букъах хоза хиллалц доьзалах а, шен нахах а хьоьгуш, аренца цхьацца рицкъан агӀонаш лелош, доьналле гойтура. Къоман юкъера эхь-бехк дӀадалахь, къам дайна а ду, элира сан турпалхочо. Оцу хенахь дона хьанал рицкъ бен дона дуьнен чохь цхьаьлла цхьа хӀума лелош дан а дацара. ТӀаккха цхьаьнгара дона юхалург хӀума инзаре чӀогӀа хала яккхара. И хӀума деха дона марзваьлча-м доьхург хир ду, тахана оцу тайпанашна марзвалар хала ду-кх. Суна цул хала хеташ дуьнен чохь цхьа а дац. Да, ас аьлла дона, даим Деле доьхуш Ӏаш ву-кх со, везан Дела, ахь сан карахь рицкъ а долуш дона, кертахь валар ма нисдалайтахь, дика, вон ма даийтахь бохуш дона. ТӀаккха и сагӀа дехарий, дона нахе хӀума ехарий, цул эхь долуш хӀума цкъа а хилла дац вайн варе дайшкахь дуьйна. И сагӀа ца деха дона мацалла белла ма бай вай дай берг. ТӀаккха тахана чохь юьззина нах болуш дона, семья йолуш, царна дов ма доцуш, хьакхо цхьа чамгӀал дан ма йоцуш дона, и мацалла белла нах дукха бу-кх дона. Буьйцуш тхан дайша буьйцуш хезна-кх суна дона. Мацалла белла нах дукха бу, и ца ала бохуш, шайга хьал ца хаийта гӀерташ. ТӀаккха и ма дарий, гуттар а коьртаниг дона, вай дай дона, гӀиллакхаш дона, гӀиллакхаш тӀехь оьзний долуш, гӀиллакхехь долуш хӀума и ма ду. ТӀаккха тахана хӀинца хьуна биччахь башхо яц, хьуна воккха хьан дегӀа вахана, я хьол воккханиг дона. Делахь цхьа туьма дац хьоьгахь, пхи туьма дац хьоьгахь, 10 туьма хир дацара хьоьгахь. Таханлерчу дийнахь дона, хӀо дуьненан нах хууш ма дай, вай муха къам ду. Вай муха къам хилла, вай муха гӀиллакхаш хилла дона. Вайначул дика ма кхечу къоман. Тахана и гӀиллакх, гӀуллакх, оьздангалла, деналла, стагалла, майралла, массо а дӀайоккхуш дерг и ду-кх, эхь ца хетар. Тахана дона хьо вала а волуш, дуьнен чу Ӏен йоккхучу ханна нахе хӀара хӀума еха, цул доккха хӀума дац цхьа а. Хьуна хьайна хууш хилла, хьуна хьайн лулахо велахь, милла велахь дона, хьайн юьртахо велахь, и меца велахь, и гӀийла велахь, цуьнан яцахь, елахь. ТӀаккха ваха а вуьйде, до, даже цхьамма хьалха а воле, ала а оле дона, делахь, ас стагана гӀо дийр дара вай оле. Цхьаъ ара а воле, цхьамма олуш хилла дона. Ахь айхьа олуш ца хилла, ахь, ма, хьайн дагара хоуьйтуш ца хилла, ахь. Лулахочун хаа ма хаьа, шен лулахо муха ву яхаш ву. Шен лулахочун долу хьал хаа ма хаьа стагана. Цундела дона, цхьа ша ваха а вуьйде, я лулахочо олуш хилла, я цуьнгахь долу хьал нахана хууш ма дай дона. Цо ваха а ву, цо олуш хилла, ша хӀума олуш ца хилла. Интернет агӀонехь гӀардаьлла дуьйцуш цхьа илли ду, лечун кӀорнийн кхоллам буьйцуш. Вайна чӀогӀа дезаш тӀелаьцна ду иза. Къаьсттина хӀо тӀаьхьара хиллачу хиламаша, вовшийн къесташ, жигара даьхначу дегнашна тӀеӀаткъам чӀогӀа хили цунах. Цхьамма элира-кх, шен да-нана, йиша-ваша дӀадаьллачунна дика хуур ду цу иллин маьӀна аьлла. Дара цо мохь беттачу, махо ткъестдеттачу, ша махо лекхучу, экханах сийзачу. Басламан баххьашкахь мокхачу бердашца, маьӀаршца бихкина, зӀакарца тобина, ховхачу шен бенахь, дерзачу цу дийнахь, шен бенахь вахебна, гӀайгӀане вахилла, дилхира ма боху лечанан кӀорни. Раббана, сан Делехь, со кхоьллина хилла те харцонаш йовзийта. Стигалахь там кхарстале даьхненах йиш-вешех хьегийта. И жуна кхерста чохь сан дада вожий ахь, мошанна толлу чохь нана йожий ахь. Дуьненах хьегна чохь сан ваша вожий ахь, иччархойн герзашца йиша йожий ахь. ма байлахь, юкъа ша шийлачу кху бенахь, хӀун гӀуда дара сох жималлех ахь тоьхнарг? Ва Лайла, я Лайла, ва Лайла, я Лайла. И хьоме шен нана ша соьца елхьара, цо йохъяр яре ша ховха тӀам тӀетесна. И хьамсара шен дада ша дийна велхьара, цо юзор яре ша и жуна гӀеттина. И хьамсара шен ваша ша дийна велхьара, цо хьостур яре ша сагатлуш йилхича. И хьоме шен йиша ша дийна елхьара, цо оьцур баре шен кийрара и бала. Шен лоно ша бетташ чийкъа йо къехкошех, мархаша мохь олий Ӏада до ховха дегӀ. Мацалло ницкъ бина кхачийна зорхаса, догӀано дарбина букъ бууш йоьду хан. Лечанах схьадаьлла, со леча ду хьуна, кийрара са даллалц тоьллачех ду хьуна. Со гӀоттур ду хьуна ховхачу тӀемашца, со кхочур ду хьуна стигаларчу Ӏаьрчашка. Ас ешар ю хьуна и дера мацалла, ас ешар ю хьуна декъашна Ӏожалла. Ва аьлла бенара гӀийла тӀам ва тоьхна, айдала гӀоьртира бах лечанан и гварни. Ховхачу тӀемашкахь мох лаца ницкъ боцуш, тӀемашин дола дан шен дегӀехь де доцуш, сирлачу бӀаьргаш чохь нур кхола ва дуьлчи, дилхира ма боху лечанан и гварни. Раббана, сан Дела, хӀинца ахь даккхалахь, дерзина дера букъ Ӏожаллин мерзаса. Соьгара ахь даккхалахь халонин доккха дукъ, хьайн гӀуда эцалахь массо а ханна дӀа. Ва аьлла бенара бердехьа ва текхна, дуьйжира ма боху лечанан и кӀорни. Масанний кӀорни ду кху нана Нохчийчохь, дехненах йиш-вешех ва хьоьгуш Ӏожаллин орцане. Сихонца са детташ еш йолчу гӀелонна дамал доцуш. Масанний кӀорни ду кху нана Нохчийчохь, дехненах йиш-вешех ва хьоьгуш Ӏожаллин орцане. Сихонца са детташ еш йолчу гӀелонна дамал доцуш. Шийла тӀехь вайга нислур доцу барт эгӀар дахьаш герга деана хаало къоман амал хийцаялар. Цхьа тоба, буха дисна Ӏадат ду иза бохуш, синкхетам карарчу хенахь хо тӀехь бузуш хаало, ткъа шолгӀа тоба, къоман хиламан тӀетовжийла лоьхуш, дӀадоьдуш долчунна сиготта го. И гӀиллакх оьздангалла лело хала хетачу нехан юьхь гург ца хиларх, даккхийдера вешашкахь дуьту вай. ХӀунда аьлча и тайпа адамаш шайла тӀехь дебар дуйла хиънехь, вайл хьалха дӀабахана оьзда къаноша шаьш хӀун хаьдда хуьлуьйтур бара эшачо бӀаьрга схьа ца го. Уггар халчу хенахь цаьрга ларделларг, ша долу хӀума атта даьлчи, емал дар кхето хало ду. И тайпа тӀаьхье ма хуьлда вай. ХӀорамма а шен чохь доьзал кхетош-кхиоран некъ дӀакхехьчи, юкъаралла юьзна хир ю нохчаллехь, амма и дӀаялахь, хиндерг Делехь ду.